people don already dey here, dey wait for me. God go bless una. Yes, una dey support this channel. Una wan make this channel grow. Na so God Almighty go dey support una. Everything wey una dey do for una life. So abeg, una help me share this video. Please help me to share this video. Today we wan talk about that woman wey be professor, wey be say I do a video. If you see wetin dem do me for, at least YouTube own, e still dey understandable. You know, dem no too disgwangwan me for there. But for page, oh my God, fear no even let me go where comment dey. If I wan just go there, I dey run go back. Dem really talk, you know, dem talk anyway. Okay, thank you. So, as what dem dey talk. Anyway, na your opinion you talk. So that's why I open this platform today, so that people go call in, una go talk how una take see am. Because the way dem take talk, I come dey imagine say, me no understand. Una see say I put Olu Jacob picture for there, for YouTube. I wan make example too, because, you know, similar thing, e go make us make example, you know. And whether na me dey get am wrong o, or na other people dey get am wrong o, I want to know today. That's why I want make people call in about that kind of situation. But before we call in, e get one brother matter wey we first talk first. Before we talk about that one, I just join am together. I wan use one stone take kill two bird because time no dey. Na Christmas time we dey, so all of us dey busy. So I just join everything together. Then, and before that brother go call in, if the brother go call in o, but him don dey call me since anyway. Before he go call in, I wan make us understand say e get one of our sister wey be say e dey, I no dey open church o, God, I no fit open church. No, no, no. So e get one of our sister, she dey for obodo oyibo here. She born her children for obodo oyibo, so she want make her son marry for obodo oyibo here too. E wan make e marry girl wey dem born for obodo oyibo here, because na wetin she just want. And to get girl wey dem born for obodo oyibo here no be wetin easy at all, you know. So she want make the son marry Africa girl, you know, girl wey dem born for here, or maybe girl wey dem carry come obodo oyibo when e small, like 5 years, 7 years, 8 years. Dem come carry am come, e come go school for here. So if you know say you get daughter and you still want make your daughter marry, because na wetin, no be only she don fit tell me this thing o. Somebody don fit actually call me concerning this kind hook up for children wey dem born for obodo oyibo. But I no too take am serious. I say dem dey go school now, dem dey mingle now, dem fit talk to lady, but e be like say dem dey find am difficult, because we Nigeria parents, we want the best for our children. Maybe the one wey the guy don dey with, maybe dey break him heart, and maybe the guy now, you know, now it's okay. Make e just find the way the family dey responsible. At least if mama and papa dey talk to pikin wey be say e dey stubborn or e dey go wrong, e get mama and papa wey dey talk to am, e go still dey better, you know. So that's why she just want somebody. That's why she just want somebody wey be say e go connect, eh? Wey be say e get responsible pikin, wey be say e still straight, wey be say the apple still dey gangaranga. That's it, ah, sister. You don dey go far o. But na wetin she really want. She want a young girl, because the guy na still young person, go school well well, e dey work, you know. So she still want somebody like person wey go still match with his son. Very handsome guy like that, tall, handsome. And I believe say if that guy go outside, no be say e no fit see woman, say e no fit see. But the mother just want, like me too, if my children don still dey grow, if I see the way things be, I fit ask for somebody wey be say e come from a responsible family, if e go fit dey with my son, because I no want make my son just go outside, go carry yahoo yahoo come. Go say na anywhere e find love, anywhere e find love, e dey die, dey go for inside house, because anything wey e touch body, e touch body be that. So I don't know wetin you guys think o. So if you know anybody wey know say e get woman, a young lady like that, maybe say e don reach to marry, e don pass 18 years, and maybe she dey go school or she don finish school, maybe e still find am difficult to find a correct man. Try to contact me. I'll contact you with this our sister. Na very lovely woman, na funny woman. E dey make person dey laugh, you know. All through the time we take talk, the boy Ampo dey gangaranga. Yes, so e dey gangaranga. So if you know anybody like that, if na half caste, say na partly oyibo, partly black, it's okay. If na black black, it's okay. Any tribe, the woman no condemn any tribe, any tribe. She's still going to school. Yeah, let her finish school. Maybe if na 1 year when she want to finish school or 2 years, it's okay. At least they'll cut for that 1 year, 2 years before they'll marry, because they no fit marry today, today. At least they must still dey talk to each other, go reach like a year, 2 years before they'll think. Or if you just na opportunity for you to connect with your daughter now, so that your daughter will marry responsible somebody, you know, very responsible guy, you know, man wey dey listen to him mama like this, you know, very responsible, and you know say mama want the best for her. The woman no even say language, you say any language at all, no problem. Na obodo oyibo here he born the son, so e still one person wey dem born for obodo oyibo, or the one dem carry come when e small, na him want to, no be the one wey don be 18 years before dem carry come, e no want that one wey dem don vandalize. She 16, ah, 16 too young o, abeg o. No, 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 she too small. As from 18, as from 18, yes, adults, that we want. So you try to contact me. If you see this video later, later, still try to contact me if you get daughter or pikin. Okay, make una help me share this video, my people. 18 years old should go and face her study. I say as from 18, maybe she dey go school. You know, so like this side now, some ladies, some young ladies, they just finish the one they call superior, I think so. Now 18 years they say they finish am. They'll say they no want further again. They no want go university. They want work. So some dey work. I don actually see some. So that kind one wey no want further again, wey wan work. If e dey work, then e dey with this man. This man, this guy go school well well. Na young guy too, 20 something na he still dey too o. No be early o, no be early 20 something, na late 20 something na him be too. So him mama just want make e quick marry like me too. If my son don dey late 20 something, I believe say he go don marry. I no wan make dem take, because I would like to quick quick carry grand pikin by God's grace. So just late 20 na the guy dey. So try to contact me. Then we'll talk about that one. Okay. So my people, about our giveaway, very soon I go say everything don ready, but I go upload everything very soon. How we waka, all the giveaway, people wey don donate for this our channel, wey dey support this our channel in one way or the other. Psalm 41 is your portion. Psalm 41, go read Psalm 41, verse 1, 2, and 3 is your portion. In Jesus' name, amen. But later on, I'll see everything. So, bros, if you dey around now, you fit call me. Make we do am sharp sharp before we come talk about that woman. Because the way they take bombastic me for that woman matter, I want make people really shook mouth put. Born here. Marry here, get a good life. The woman be there be, anyway, anybody we see, we talk about those one. No be everything we go talk here now. I just bring the small small comments. So anybody wey be say e ready, we go come talk the main one later later. So make una dey support this our channel o. Our badge dey there, make una subscribe o. I wan thank one sister. Oh, Precious. Sister Precious, she don subscribe to us for our badge for page. She don be our fully member. And I really thank you, Auntie Precious. Thank you so much for subscribing, because you dey help the poor. You know, we say that subscription na 10 euro a month to take help people, the poor people for Africa. No be me get wan chop the money, you understand? No be even page wan chop the money. They say na 100% of the money that they give. So, ah, is you, Precious? Yes, yes, it's you, Lady Precious. Thank you so much, eh? As you decide to help the poor, Psalm 41 is your portion, my darling sister. Thank you so much. They just send it to me. I say, okay, I have to call your name and thank you for supporting us. The little way wey we fit help, we don help this year. We go bring all our diary come out. People wey we don help so far with this channel, we go bring the diary come out so that people wey support una go know how far una don still take help people for back home, Africa, that una money no lost, eh? Thank you so much, Lady Precious. Yeah, from Paris. Thank you so much. God bless you. Okay, let me call this brother. So we'll just go, 'cause we have a lot to talk about today. This brother don call me since. Make I call am now. Okay. Then I use one hand dey do this one for here. Na only me one dey here. Na me be manager, director, everything for here. Una no vex. Don call me tire. What is with you? Hey, I no allow my people today. Hey, oh God, oh, una no vex so. Una allow me now, make I greet una, my lovely people. Make I just use 1 minute take greet. The brother never pick. Okay, don pick. Hello. Hello? Hello, sir. Yeah, you don free with I don free o, with the children. No be small wahala. I need to pet them first, so before I go enter live, make dem no come disturb me for my life. My husband no dey house today. For still help me, at least if he dey. I just pray make dem no disturb today. So, na akara wey hungry us now we buy chop o, my brother. Na so, na wetin we sell o, so we must follow up. Na so. Okay. So, my brother, you fit continue with your story. You fit continue, tell us about wetin you want make we shook our mouth put. Okay, you on live now, ba? Yes, I don dey live now. I don dey live now. Okay. I greet everybody wey, all the True Dream family, I greet all of una. Dem dey hear you. Dem dey hear you. You are welcome, sir. I greet everybody. Good evening, good afternoon, good morning, anywhere they be. I greet them. Yes, sir. My own problem wey I carry come, because this program, I dey always dey watch am anytime when I come back from work. I dey watch the program. Thank you, sir. Sometimes before I come back, una don finish. I just dey on the program, dey watch am. I just remember, say, let me try this number again, because it's 2 years now, I dey try this number. One day you pick am, but you no respond. I say, I can't forget. So let me just cut the story short. Okay. When I dey Nigeria, I just traveled for Abuja 2002. From 2003. That time you never come abroad? No, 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 no. Okay. So when I travel, I go meet my uncle there. So I come to work with Julius Berger. I dey drive trailer there that time. Okay. So I come get one girl. The girl na my friend na him bring am. The girl name na Vivian, dem be twins. Okay. Na from State, Vivian Amadi. Una share this video. Na from Imo State. So when I come jam am, I come remember my friend dey tell me say there is something wey dem dey call Abuja marriage. You say Abuja girl dey find who dem wan marry. By all means. I say, really? So when this my tori come come, this girl come meet me now. Only one wey me with her meet. She come go. The next, after some weeks, she come come back say she get belle. I say, no, no. I go just come take get belle give me. So I come use brain just leave am go. I come go tell my friends. My friend come say na Abuja marriage o. Just leave the girl, make the girl dey go na where she wan put head. So when she come back, I come ask her, where your parents? He say papa and mama don die. On their way from Lagos. Ah, for accident. The thing come touch me. I say, ah, which kind thing you dey do? I come comot. Not so time, that time they come transfer me. I come go work for Minna. They say you not better. From Minna, they come carry me go Abuja, Calabar. Okay. We go build Tinapa. So when we get the Tinapa, so I will come home. E get one Kogi State woman from Ikpera go tell me say some people come house of me o. Say dem be twins o. The one dey pregnant. I say, really? My man already go that place. And me, I don jam one Delta girl from Asaba wey me fall in love with. So, okay, me and this girl come dey. The girl even dey my house. Those two girls come again. Now as I come, this girl come tell me say, "Look o, some girls finally come here." Now I say, say one dey pregnant. Say na my ex-girlfriend. I just use time just push am away. So I come go back to Calabar. The girl come born the pikin. When she born the pikin now, she come tell me say she don born. You understand? Wetin she born? She born boy. Okay. So when she born boy, really, I no go say me, I come tell her say no be me, I come run. I no come dey pick. Dem dey call me, I no dey pick their call. I just dey Calabar, I no wan hear because of that mentality wey dem don tell me say na Abuja marriage. Okay. You understand? So I just cut her off. And that period, the one wey I dey with get belle too. That time don enter 2004, the belle don big. Dem come born, that one come first born 2004. Till they born, the other one come born too, 2004. Okay, na the one wey dey outside that first born. The one wey dey outside that first born. Okay. So when that one born, e no reach 2 weeks, the other one born. Okay. Then me, I just come dey like that. So the girl come call me. And she call me, I come pick her up. Because say she don born o. Say the first time, the one born the belle, the uncle, one born the belle, first of all. Then which one? The first one abi the second one? The first one. Wey dey outside. Okay. The one abort am, but the uncle come ask am say, "Who you get belle for?" He say, "You no know." Where the person come from? He say, "Na from Delta." You know where they come from for Delta? Say no. You know the surname? He say no. Okay. Na im they say, "Okay, make dem go and born the belle." But the sister wey dey Abuja that time, the mama sister come say, "No. Una don kill my sister, kill it. Una wan still come kill the only three children wey e leave because na one boy and the twins. Two twins, the twins, dem girls, dem girls, na one boy wey dem get." Okay. Then the sister come make dem no abort the belle. Okay. So, when she come born the pikin na, she come name the pikin Felix. My name na Felix Obaro. So because say she no know my surname, she no know where I come from. Now you come give her your name. Come give her my name. But the uncle and the sisters no know why she give the pikin Felix. Okay. So she come name am Felix. When I come come from Calabar, she come call me. I come see say she dey pregnant already. Which one again? She dey with somebody. So Okay, she don come get belle for another person. She want for another person. So Okay. I come dey carry am dey go maternal hospital for checkup because I dey use my car dey take dey carry am go drop am there. If she finish, I go carry am come back. So What about the one wey born for you? E dey with the uncle. The uncle come hold am tight because the uncle don old, don go up too much. Dem dey live for area one that time. You know say area one no be where you go just enter say you wan go enter person house. So I come go meet one of my aunty wey dey live for the same area one. Make we come go meet the person. But when I wan come go meet the person, the twin sister, my aunty no come get chance say follow me that time. And only me no fit go. So me, I come withdraw. Comot. And the twin sister no want me to see the pikin. See, that time, the uncle come carry am dey go church everywhere because the uncle na Christian family too. Dem dey go church everywhere. The pikin, na only the pikin come dey with the uncle. The girl come go tell the sister, the uncle say, "Somebody wan come carry Felix o. You just come one day." Since that time, the uncle come dey carry the pikin for inside motor. He no dey let person see am. Because all the children wey the uncle get, dem say dem dey abroad. You understand? So na only that boy with the twin sister come dey with them inside house. I come back go Calabar. When I come back, I still meet am. He say make I come see Felix before dem go carry Felix travel. I say, "Really?" So when I come, because of the twin sister no fit see them, but I see the girl for area one. I come drive comot, come back again. I come go back to Calabar again. So then the girl say she wan marry o. She come give me invitation, say make I come Imo State. Even the address, everything. I come tell my Igbo friend, say, "Look o, I wan go one traditional marriage for my boy come carry my 800,000 take run for Calabar. So I no come fit meet up. So the boy don already travel finish. Na me I come come Abuja. Na the girl come call me. I come go Area 1 go meet them. You know as e be now. As I reach Area 1 now, the girl come say make I come there. I say no, no, you dey married. For my side, dem no fit do am. Say make I forget. Say my husband be like am. E be like me. So I come follow am enter the, they come open the gate. I drive my car enter. All my mind is say I don die finish that day. What of if something come? E go happen to me. I go just go like that. The girl lock the gate. I enter inside. Small time, two men come inside. Na the girl say na Felix father be this. Na the man ask me say, ah, so na you dey disturb my wife for phone all the time? He say why? Even though you no want the pikin, you for come see the pikin before the pikin comot for the country now. So the man come. Na be say they don carry that your pikin comot for the country. They don carry am comot. Whether na America, the girl tell me say America, whether na UK, na where I no know be that. You understand? I no wan travel there. They say America or UK, I no know where the boy dey. So they carry the boy comot around when he dey, I think he never reach 4 years sef, around that time. So yes, around 3 years, because me I leave Nigeria 2007. So they don carry the boy comot. Na the man tell me, I no wan drink the drink, but I just gather mind that okay, whatever you wanted give me, you come give me Coca-Cola, come drink. You come drink. You no fear. I drink am. No, the man too, dem be twins, so the girl na twins. He marry twins. Ah. Na from Kogi State. Okay. So the man with the twins brother come comot. E come remain me and the girl. I never see that kind thing because He come leave you and the woman for inside house comot. Me wey be Urhobo man, I no go accept am. But the man is a very good, na Christian family too. So when I finish, I drive my car, I pack money give am, say take. Because na wetin I dey do to the girl, when she dey pregnant, I carry am dey go hospital. Everything. Okay. I know, you understand? So the girl come know say no be something happen, that is why things be like. But the twin sister no wan take anything at all. She no wan use eye see me. So before me I come travel, we dey talk for phone. So when I come travel, because she tell me say dem go travel to abroad, if with the husband. So as I travel, I dey try the number after some months, I no come dey get the number again. It's till today, e enter voice me. The number no dey work. All my mind say, yeah, they don travel. Till now, I no fit get them. That's why after I dey watch your program, I come and drop this one, but maybe she go hear. I don go social media find them, I no fit get them. I go everywhere because the girl no be person of social media. Wetin be the girl name and the surname? The surname na Amadi, na from royal family, from Imo State. So that your son now, wetin you come want now? Me, I want now, na how I take get in touch with the woman or my son, both of them. The woman or your son? If I fit get in touch with the woman, I go get in touch with my son. If I get in touch with the mother, with the son, I go get it. Normally, she don try. Me, I no know where they reach before. You understand? Okay, why you come dey look for the son now? The son? Because I no fit find them tey tey, I no fit get them now. Okay, you don tey wey you dey find them. No be say na now you dey find them. No be now, I don dey find them, the contact, I no fit get am. Even I don send somebody to Abuja, the person no fit locate the place. You sure say na your son? You know say for the beginning you first talk say they say na Abuja marriage, you come taste am, but you no show concern for that first time. Make you think say no be because of that one the lady come do like that. No, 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 because after they born the pikin finish, I still dey flow with the lady. Na im make I name the boy Felix. You understand? Your namesake, yeah. Everything. This one, I know na my son. Even the girl tell me say if I even see the boy sef, all my children dey look like me. No one. Okay, you don see this boy for eye, say he look like you. You don see the boy for eye. I never see am, madam. Even all that time when you dey carry the lady dey go clinic when you don get belle for this your husband, so you no still see the boy for eye. No, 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 I no see am. They don carry am go. am that time say where your son? When you dey help am dey go clinic that time. Yes, where my son? He dey with the twin sister and the uncle. So the uncle, the pikin, the uncle dey always dey carry am for with the twin sister. They go carry am inside motor. So he no dey dey with them. Okay. You understand? He no dey dey with them. Since when the sister go tell the uncle say somebody wan come carry Felix, the uncle no come dey release that boy again to even to the sister. Okay. If not, I for see am before they travel. The girl call me say come and see Felix before Felix will travel. Then you go see am. When I dey try to go see am, na that time I get problem. When I no fit go see the boy. Maybe the boy go don dey find you sef. I believe say he go find me because our pikin no dey lost, madam. Urhobo pikin no dey lost, abi? He no dey lost. I pray make she see this video, make she call you. Maybe she don still dey find you on her own. So Na my prayer be that. I pray make she see I just pray make she see the video. So if my lady, if you see the video, make you try to contact me. The father dey find the boy Felix. Maybe they don carry the boy. The boy go be how many years now? E go dey 16 years, na 16 years now because the other one na 16 years e dey now. Ah, e don grow. The other one na boy or girl? Na boy too. Okay. E go don grow. E don grow 16 years. Go don dey look for you. I believe so, eh? And you no just know the country wey dem carry am go. All the time if I sleep, I dey dream dey see the boy because I don try, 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 I no fit get am. How you take dey see am for dream? Dream. If I sleep, I dey see the boy for dream say, ah, my son dey so so place o. Maybe e dey dream about you too. Maybe e dey miss you too. I think so. Maybe e dey miss you. Because I know say the pikin dey look for me now. Or the mama sef dey look, she no fit get my contact. Definitely. Because me, I don try all my best to fit reach the phone number wey I get, I no fit see am. E no go through. I don say na, e no fit go through. E don Like say you fit go that marriage now, wey dem do that time, now you for fit know their village house. Now you for fit know, go there, go look for your son. You for try make you go that marriage. As far say your blood don dey there. If to say I fit go, I go that marriage before. Anytime when I just go Nigeria, I go just go. Even I dey plan now. If I go Nigeria next year now, I wan try. But Abuja don develop well well now. Okay, the invitation wey dem give you that time, I'm not sure say you get am again. At least the address of their village go dey there. No, na the invitation wey dem give me na phone invitation. E just because I dey close, I dey Calabar, e dey close to Imo State. You understand? Na for me to just drive. They will control me, I go read it. Okay. I just pray make dem see this video. As you say their name na, their family name na Amadi. Na Amadi, yes. Then her name come be, her name na, call her name again. Yeah. Vivian, she be twins. So abeg, anybody wey know Vivian, wey be Amadi from Imo State, make una try to contact us o, because this brother say he dey find the pikin wey be say he no know where dem dey. Abeg, anybody wey know anybody like that, because some people from America, from UK, una dey watch this program. So if you come across this program, you know anybody wey dem dey call Vivian Amadi from Imo State, dem dey Europe, but we no know the part of obodo oyibo wey dem dey now. So please try to contact us to say you know, or let them know say, let her know say the father of Felix, e dey look for Felix. So please, abeg, maybe that boy don still dey look for him papa. So help someone today, please, my darling people. Thank you so much, sir. So anytime anybody contact me concerning this your matter, I will let you know. Na my number be that. The number no dey change. Since I enter Europe, na that number I dey use. Anybody use am get me. Okay, no problem. So you still dey call me time to time to ask whether anybody don still call. Time to time. You call me back today. No problem. Thank you very much. All right, you're welcome, sir. Okay. Greet the house for me. All right, they hear you. Okay, bye bye. Okay. So now hear wetin this our brother talk. So abeg una, make una help this our brother. Even if he say he first deny am for the beginning, but later e come around. Na here wey say na even dey carry the woman dey go antenatal, when e come get belle for another man, which means he was close, but the pikin no dey with the woman at that time. Be like say e carry am give him uncle, make dey take care of am. So anyhow e be, because of that small boy, he must look for him papa. Na so e dey be, he must look for him papa. So maybe the boy don still dey feel, dey dream see him papa. That's why papa dey dream see am. So anyhow, make una help someone today, my darling people. Una no help me share this video. Make una share this video now. Make una share, make una share. Na somebody na involve for here, so make una share. So yes, if you want to call me, you can call me now concerning that woman. You know say when I do that woman video, people begin dey attack me. That professor wey dem say e go somebody backyard, dem say the woman no be winch, say na depression na dey worry the woman. My people, me I never see where depression. Me don know many people wey depression dey worry. Dem no fit yarn naked come go appear for person backyard, for under plantain tree. You understand? No be small attack o. I go dey read the comments wey dem, the way dem take bombastic me from for page. Na page wey I go just face, because na page wey na really many. You understand? So they really bombastic me. They say, when I read the comment, una see, my darling people. Because this woman, or me I fit play the woman voice record o. Una listen o. Because they say the woman na depression dey worry am. They come say na one sickness na dey worry the woman. Say the woman dey do old people. That's why I put Olu Jacob for there, because Olu Jacob wife actually come out. He come talk say see the kind sickness wey the boy no dey look for him papa. Na the papa dey look for the boy. He's enjoying himself. You think so? You think so? You think so, Blessing Joseph? Say the boy no dey look for him papa. He's enjoying himself. You think so? Maybe, oh, I don't know. But may still see papa. I believe say in time to come, you go still look for a papa, you know. Okay, my people, because me, I no understand some people, the way they take dey reason, oh. Una listen to the voice, so I no put the video. The video is not allowed. Me, I just play the voice. Una listen, oh. This woman, e no dey stay for that city. Abeg, I want una call in. Una judge this matter, please. This woman so, because they say na the kind sickness wey Olu Jacob wife come talk say her husband dey sick. That's why her husband be like that. Come just over old like that. They say na old people dey sick that sickness. But Papa Olu Jacob, e no jump go person house. E no naked go person house o. E no from Lagos State jump go Edo State, go naked for person compound early in the morning o. No. You understand? How many people wey me know say dey sick that sickness, na inside their house dem dey stay o. They fit dey talk, wetin dem dey talk fit no correct. You understand? Say make dem come naked, come go appear from another state to another state, come naked for person backyard early in the morning. My people, abeg, una judge this matter, because they say I dey obodo oyibo, I dey do like people wey e dey for inside village that I never see civilized. So my people, una listen to the voice record first. So I no put the video. Wetin the woman talk when dem take see am say e appear for person compound? You understand? So that brother own don finish. Na mo talk this one. Who are the rescue team? Na strong winch. They no go gree. People wey dey by the side. They no go gree. Una go hear wetin she dey talk. Professor Konya and the other doctor you call. Who are the other nine members or eight members attached to you? Call their names. You said you are 11. Call all their names. Professor Konya and Doctor. Doctor Ibiede Erebie. Madam, that she's already there. Talk, talk, talk. Call her name. Now. Madam Juliana Erebie. Doctor Juliana Erebie. Then call her that name again. That's family name. Doctor, Mrs. Ah. Call all of them. Now you are only repeating three particular names. What of the other six or seven attached? Belema, Erebi. Okay, she also came for the meeting. Barrister. Barrister who? Barrister Sir Alaye Erebi. Baka, na family meeting, na family witchcraft. Okay. What did they give to you? Plantain. You too, did you plant? Yes. What are you people planting the plantain for? Because now we came from the effort. Say no longer. Wait, na me one person dey ask, una go dey listen. This one, okay, ma. Dey talk, one person dey ask. This one, una no go listen. It's okay. Can you give us any of your children's number? Call any of your children. Out of how many children do you have? One. Eh? One. The other one, what happens to the other ones? You don't know, but you had other children. What is your name? My name is Anne Erebien. I'm not making you fool. From where? Okrika. You're from Okrika? Married to. Where in Okrika? Okrika. Married to Ogoloma. Then, can you give us any number we can call? There should be a number out of the numbers you have that we can call one so they can come and attend to you here. Okay. Now, the one that also called from there. This one, Boko, strong one. Yeah, because when this happened, they came by the studio with the fly also. I'm from there. No be already fly go nowhere. But today, we don expose you now. Who holds man carry comot phone? Now this thing, what is that? See am, he say it's over. Na so that man wey still go appear for front of hospital. They say this depression is real. Yes. I'm just trying to recover from depression. Yes, depression is real. I know say person dey get depression. I don see many people wey get depression. Depression fit lead them to so many things. But this woman, na somebody wey be say e naked for another person area. E no wear anything. E dey under backyard for where plantain dey. Dem no even know am for that area. How e take reach that area? Dem even dey ask am say, "Bring your children phone number, make we call your children so that dem go know where you dey." You understand? Okay, na the depression na come make am come naked, come dey person compound early in the morning when day never break. People wey dey come dey put bad comment for there, wey dey drop bad comment for there. Na only she na dey get depression wey be say early in the morning, day never even break, my people. Dem see am for backyard. What about that one wey climb wire? For real life, that woman no go fit climb that up. How e take reach that up? What about that man when e go wake up for Warri for hospital? E say na Benin na im dey stay. Una go call o, una call o, because that una comment I no like am. Hello? Hello. Mama. Hello. Hello, ma. You remember one certain time where our king for Benin, when he come talk say make everybody remove plantain for their Oh, for backyard. That for backyard, anywhere they plant am put for their house, because na there they for dey do meeting. So if to say na this woman, if to say na their house, na they for find this woman for backyard. That one na another story. If to say na the If na even their area sef, say maybe na their area, person go dey understand. This one na another city, no be where she dey live, no be there they for find am. They find am for backyard, for inside plantain. For inside, oh, thank you o, because they need more na call. If una no call, if I see una comment again, I don already dey block una sef, because I believe say una be the same witch. Na make una dey leave all those comments for there. Yeah, yeah. They don't want make e confine them because na plantain. They say na for plantain they for dey do meeting for night. Me, I no dey there o. Because I hear our papa talk am that time, make everybody remove plantain and everything because that is E come too much. That is too much. Okay. You understand me? So they push the woman fall from there. You know, they always dey naked if they fall from that place. Like that old, One story o. One old man dey fight that time for inside compound also. With also naked with the honorary Nakedness, nothing dey there. All of them dey always dey lick head. That man wey dey fine, wey come dey mention, where that one also come from, no be also that place. Na for another village, if the man for fly also come. You understand me? But to say na for a compound they find this woman, e go be another story. Na for another city, for somebody backyard in the house in the early. No be even e area o, no be compound o, another area wey be say dem no even know. They were even asking for the phone number of the children. Wetin you dey tell me? Yeah, I saw it in a Facebook. You know, if for in another city with another person house wey be say no be say they live for that house with naked inside plantain. All those plantain something, and at that moment I quickly remove all the one my mama put for my compound. I remove them. In that moment, I remove all the plantain. You know? Thank you, ma. So this is get as e be o, and the woman use the mouth confess, so no be we confess for the woman mouth. Thank you, ma. I've seen the woman in the Facebook, he use the mouth confess. Eh? Okay, my sister. Thank you, ma. Thank you, ma. God bless you. Thank you, ma. God bless you. The people wey dey deny, una call o, una come explain, make we understand, we wey no believe. Una need to make us understand this matter. You understand? And because somebody write here now say it's because the woman is not a poor woman. That is why they side her. Yes. Na wetin I believe. Like say na poor woman, I no believe say people go side her. Some say na she teach me for university. Some say na she lecture me for here. Some say the name wey e come na that. And so what? If they lecture you, mean say lecturer, they no dey chop the winch. I no understand some people. Person wey lecture me, somebody wey I see for UBTH, somebody wey do this one. Na so some people just dey attack me for the comment section. I say no. Make una come call in, make una come explain that part for me because me never understand that part. Wey be say no be even her area. Why Olu Jacob, na wetin him wife say be dey do am. But that one, they no see am for person compound o. That one no appear for Edo State. Because say na poor woman na, because na poor people na dey believe say na be winch. Because say the woman rich, the family rich na, now all the family come dey attack for the comment section. Hello? Hello, ma. My lady, happy Sunday. Same to you. Thank you for calling. Yeah. Any of them never call now o. You know say Facebook na rokurorazi. Ah, Facebook people, I fear them. Facebook, I fear una. YouTube no even get all those problems. Facebook na rokurorazi. I don't believe you. I believe you now. Expose them. They don't know you now. That video, if you watch am o, I just write for them. My dear, now all is well, all is well. Black and black na fashion. You understand? I like wearing black. Black and black na fashion. When we dey go dey come, we dey go dey look the that time. Dem say person dey confess for so so street o. We dey go, we run go dey look. Oho. So all those things no be new thing to me. I know say na real. You know say if people don stay for abroad, they no come dey believe anything like that again. You understand? That time wey be say we dey Nigeria, we no come abroad. If we see black cat, ah, we hear black cat. I was then we are getting black cat. When I go Nigeria after 7 years for Europe, my people see black cat, they dey pursue, say, "No, no, no, make una leave am, make una leave am." Na pet o, for Europe o, you understand? So those people wey dey write comment dem, probably they don stay for here. Everything na dem dey put in depression, depression, disabled and all that. Winch na winch, all of them wey dey write for there, they no want make you expose all of them because the thing dey pain them for body. How if you go preach? The thing surprise me. That woman wey you see, na there they do meeting wey we know that time. They break her for there o. They just break that woman for that plantain tree. All e mate don go. Na so God go dey expose them every time in Jesus' name. He say if fly go abroad o, he say if fly go abroad. I surprise say abroad people still dey support am say e dey sick. The sickness wey e say dey sick, other people dey sick am na. They no go appear for another person backyard. Hey, na Nigeria people. All those comment wey no good, if you fit dey delete am, delete am. No let am dey give you stress. See am page o, for Facebook o, you no fit delete am. All of them. Na only few. Na even drop better one. Few. That Facebook o, that Facebook o, no let am pain you for body because Facebook I don see am. I don see am. I don see am. Okay, thank you. Thank you, thank you. I don see am. I don really see am. I really surprised. But all of them wey dey drop that comment, make una come call in, make una explain say no, make una come defend. Because the platform is open. I tell una say me I wan argue, argue. Now say okay, me go do live video, make you come explain the situation for me, because they say na sickness wey old people dey sick. That person don old, e fit sick that kind sickness. I know say old people dey sick, but old people no dey appear for another state, for person backyard. How e take reach there? Hello? Hello? Hello. Yeah, I dey live o. Okay, I think say you dey do live video. Yes, I dey live. If you wan contribute, contribute. Okay. What I want to contribute is that all those statements, you're not supposed to dey mind them again, my sister, because they are birds of same feather flock together. You understand? So those people wey dey support, even though if you get eye, you go know say that thing. If person dey mad, you no dey mad pass the village where e dey. Where old person go fit trek reach, so e go from one country, one village go trek go for another village. You understand? Those people wey dey comment say na lie, na depression, na this, na that, na lie, because na the same meeting dem dey. That's why dem dey comment like that. And you no go dey look that comment. Na because of them na make me dey do this video. So make dem come in, make dem come defend. After dem go dey drop comment, dem no go gree come in now. Dem go go dey drop comments. Dem no gree come out because dem know themselves there. You understand? And na so God go begin to dey expose them. Who get plantain tree for backyard, make e dey cut am. Na so dem go dey fall kpoi kpoi one by one. In Jesus' name. Amen. Amen. Na that thing wey I wan contribute. God go dey expose them. Amen. Thank you. Thank you. Thank you. God bless you. Okay, because say the woman get money, because actually that woman, they really come from a rich home, you know, they get money. Even the people wey they call, they get money. But like say na one kind poor woman, na im we bring come out. Like say na one kind poor woman, na we bring come out. Say, see o, see wetin happen to this woman o. You go see all of them. They go dey say, because they believe say na poor people na be witch. No be poor people be witch. Hello? Hello, good evening, sir. Hello. Hello. I dey watch your video now. That's what they talk now. Me, I suffer. Hello. I say me, I suffer depression. Okay. I no go another place. Wait, no make me laugh. That one I want. Okay. Una dey hear now, bro. One brother say he suffer depression, he no go appear for person backyard. Okay. Una dey hear. Witch many sha, if na all of them now. If all of those people wey comment na witch, more than 500 people, and na be say witch still many. More na dey pray o, witch still many. There's still many o, because people wey disagree na many pass. Okay. Okay, thank you, sir. Thank you. Thank you. Thank you. Una hear this brother now. He say he suffer for depression. He no go appear for person backyard naked. This caller make me laugh. He say he suffer depression. You know? It's too funny. Hello. Hello. Hello, Lady. Hello. Good evening, ma. You still dey live? I still dey live, yes. Wetin me I wan contribute be say the thing e tire me to hear o. Okay. Wetin fear me be say she just dey call one single family name. That means the whole of her family na im chop the thing together, be na wetin dey happen. No, no. And the people wey no gree believe say this thing e dey real, the thing dey surprise me o, wey dem dey make comment say no be true, the woman get depression. I just tire o, because this woman just dey mention only one single particular family name. And when you dey hear as she dey talk, she dey take dey talk am, this no be depression now. Because me sef, I know people wey dey get depression. Make una put like for this video, abeg. Fuel. Okay. People wey get depression no be like this. Thank you, Lady T. Thank you, my sister. Thank you. Thank you so much. Shey una dey hear now? Una dey hear now? They say na depression. And na nene me get one name wey they call, whether the bipolar disorder, the medically nene me. Me, I no go cut my tongue, my lovely people. Me, I never see this kind thing before. Person come appear for another person compound. They even dey ask am say, "How can we reach your family?" If na our area, na this kind thing for happen. At least as they say, dem go call the children say, "Ah, una mama dey so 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 backyard o, una come carry am." I think they go go carry am. As they get money reach, nobody know where she from come. They come say, "Okay, bring your pikin phone number." You know, I talk una hear when I play am just now. So that we go call your children, make dem know say they don break you for here. You no gree bring phone number come out. Advise you for what? You go call me, I no know wetin you want make we advise you for. You understand? So they will call their children, make dem come carry their mama. They say na depression. Una hear when this brother talk am. Many people, I don see many people. When Olu Jacob, his wife come out, he say his husband no well. That's why his husband be like this. Make una like this video, make fuel no finish. Thank you, Sister Kate. Abeg, make una put like now. Make fuel no finish. Please, make una put like and love. Please, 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 make una increase the like. Make una let am reach 100. Please, please, I beg una, make fuel no finish. Because now say me go come do am like the people wey dey deny now, nobody call now o. Make una put like, make una put like. People wey dey drop comments, nobody call now. Come explain how come the woman go land for another area, for another person backyard. Eh? When Olu Jacob come out say his husband dey sick that kind this thing, we no hear say Olu Jacob go appear for another person compound o. Say he come naked. He no do am o. He no do am. Una hear this brother still talk just now. He say no go do am. He no dey make me laugh. He no do am. Thank God say it's over for him and it shall be permanent in Jesus' name. Amen. Una no hear? This woman no be even in area, because like say na in area, as those people gather for there, people were many there. They for see one person wey go come and say, "Ah, na that brother mama be this o, or na so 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 mama be this o, na him get that house wey dey there," because this woman, she come from a rich home. The people wey even dey put mouth dey call na doctor, lawyer, barrister, this one, professor. Na him dey call. Because I say this woman come from a rich home now, na dem dey deny say na sickness, say no be winch. If na one wretched woman, one poor woman, na dem catch like this now, I believe say dem for don finish that woman enemy. Can you imagine? The person no free. Hey, na be say those people wey talk say, "Hey, this and this, that and that" for Facebook, they really many. They many pass people wey even believe, which means the winch wey dey for this life, they still many. Thank you, thank you. First time. Ah, first timer. Thank you so much. I love you too. Thank you, thank you. God bless you. Please help us share. God don dey expose them. Yes, so if you really look at from since 4 months now, be 6 months now. Na so so winch wey fall, wey fall, wey fall. Na him. That one wey go climb barbed wire for Korokoro. That woman go fit, oh, as he old, she go fit climb barbed wire. What about that man wey fall for front of hospital, wey him hand pee, wey he say fuel finish for road? Una remember that man na? I do the video na. From Edo State to he go land for Warri. Na wan tell me say that one na depression. He naked, he come go dey hide for that motor wey dey don break am. They drag am come out. Hello. Hello, ma. Hello, ma. Oh, hello, my sister. Okay. Good evening, my sister. Good evening, ma. Thank you for calling. God bless you for the good work wey you dey do, my sister. God bless you. Amen. You know, all these people, make you no just dey waste your time for them. They know wetin dem dey do. I think you understand. You go bar say all those people wey dey write all those comments, eh? Na the children of all those women and the family. You hear when that woman say na meeting family. Because they all those professor wey you dey see, all those doctor wey you dey see, na that winch na dem take do all those doctor. All of them, na the same. Okay, they use am dey collect other people love. They call their family. Yes. So if to say na depression, why the depression no carry am go inside UBTH for inside mortuary? Make e go enter inside mortuary. Wey e come be say na another state, another person backyard, na e go for put. So all those people wey dey write that comment, you go see am say na fake account na dem take dey write comment. If dem know say wetin dem dey talk say na truth, why dem no come out now? Among all those people now, No one dey watch me now. No one dey look you for inside now. So na which that man wey come from Iyenkoreomo that day wey he come for Benin, wey he say na Iyenkoreomo he still dey now. They come dey tell am say na Benin you dey so. Where that one from come? Na depression. Okay, na depression be that one. Na him still cause am. That day, the day wey he dey on top of zinc as he old reach. Wey come follow a barbed wire, come follow enter upstairs, come come down. Na depression na make am go up. The depression no carry am go mortuary. Eh? E no carry am, the depression no carry am go like that for front of Dangote. The depression no carry am go like that for Express Road. So all of them, they be witch. Their family, they be witch. That's why they call their family. The family meeting where they Na people destiny they just carry take reach where they reach so. See, now somebody write for here now say they don use their daughter work take carry suck people finish for the hospital wey dem dey do. I pity. That's why if una go hospital, make una dey pray. Dey pray concerning the doctor wey go treat you, concerning anybody. The hospital wey they go, they be the doctor. Na so you go see some, na so he go hospital, na so he go theater, na so he no come out. Now this one dey do all those. Na you know, that UBTH wey be say dem dey go, wey be say dem no dey come back. Few na dey come back, few, few. UBTH na finishing. Oh my God. If you carry person go UBTH, na finishing. Na e dey. Why the depression no carry the woman go inside mortuary for there? Na their wish na go kill them. Abeg, carry water make you drink water make you leave them. So God don expose them, don expose them. And na so God go continue to expose them one by one. Amen. Na so they go dey fall for that, because that plantain na be their aeroplane wey dem dey enter. I no know why that person still leave plantain for that e compound wey plantain still dey. E dey o. Some people, e just still dey o. Some people, they still dey leave am o. They still dey leave am. Most, many area dey o wey plantain still dey their backyard o. If e no dey your own, the one wey dey near you, e go dey there. So dem dey. I think you understand. So God bless you, my sister. Thank you, thank you, thank you, ma. Thank you, ma. Thank you. God bless you. Bye bye. Bye bye. Even Bible talk am say winch dey. All these people wey come dey, okay, Bible no talk am. Bible still talk am. E dey for Bible say winch e dey. So why they come dey reason am like that? Because this woman now, they come from a rich home. All of them, they go school well well, they know book. Na only God know how they take know book. That's why now you see that time when they dey go primary school, they say some people dey use person brain take dey do exam. You understand? If I dey talk all this one now, they'll say, "Hey, this woman na village woman." Na so they go talk. Yes, I know say I be village woman, I agree, but I know wetin I dey talk. Me, I no dey force anybody to believe. Can plant plantain. Yes, so I don't force anybody to believe. If you like, you believe. No leave bad comments, you understand? Because you need to call. Now all of them wey dey talk say this and this, na depression dey worry the woman. They no call now, make they come explain how depression take dey work. So depression dey work, say person wey depression dey work. You go just go another person compound early in the morning, they go open door around 5 o'clock, they don see somebody for under plantain tree, e naked, begin dey talk. Na so the depression take dey work. I dey see oyibo people wey be say depression dey do them for here. Una hear that brother now, that brother wey make me laugh. Una hear, even our daddy Olu Jacob, the kind thing wey they say they do that woman. Then him wife come and say they do him husband. The husband don look old, but we no hear say e go appear for one state, naked for backyard. We no hear am o. We no hear am. At least we know say dem dey talk, wetin dem dey talk, e no correct. Okay, this woman now no be her area. Na another person area, dem no even know her for that area. Come meet am for the backyard for there. How e take land for there? They even dey ask for phone number. Give me your pikin phone number. Make we call your children. Tell them say see where you dey. Because say this woman na rich woman. That make people no wan believe say that na that kind person. I say na poor woman, na poor person now they go believe. Because they dey school, they did some one girl even come dey talk say na him teach am. If you teach you come. And nobody even call to even come defend this woman now. You see una, una call na, una defend am now. Una wey dey leave comment for there, una no call to defend, but una sabi write bad comment for somebody. Dey talk say na depression, na sickness wey dey do old people. Na only she carry hold. I no understand wetin e fire come that compound. That is my question now. That one wey from up before, he say fuel finish for motor. I say do an man. He say na Edo State he from come. Even dey talk, the way he take dey talk, you know where he from come. He say na from Edo State he from dey come, but he dey go, sorry, he dey go Edo State, but he fuel come finish for motor, he come land for front of person hospital, dey break am for there. Now they come ask am say, why you come fall for here? Come say he be go mission. Now they say your mission don finish today. He know the mission, e don finish. He know say na today be the end. Now wetin that man talk? And na the same thing this woman still talk. If una listen to the end, the woman say the mission don still finish. He say he know say the everything don end today. Now wetin this woman still talk? Go listen to the voice record again. E dey call people. Where do you live, young woman? I don't know. If you want to call, the number is there. You call now, defend and explain more better for us so that we go understand. Because the people wey even send me this video, na people wey go school well well. People wey go school, wey dey all this English country. You understand? My relationship end 7 years in this month because of my girlfriend. Now both my girlfriend and my fiancé are now dating. Oh my God. Just being heartbroken because I never knew this will happen to me. Oh, I'm so sorry, my darling sister. Sorry, eh? Now this our, now somebody write am say e dey heartbroken, say e relationship e end 7 months for the comment. No, 7 years. Oh my God, 7 years of relationship. Ah, e big o. How come? Where you dey before your girlfriend come carry man for your hand? You dey sleep? Hey, na why for some people, you dey sleep before girlfriend come collect man, kolobi man for your hand. Were you sleeping? Me, I dey surprise for some people. Una no dey even dey look the kind friend wey una dey follow dey waka. Maybe you go still go watch on yourself. I don't know. Go look wetin you do, whether na your fault. Some people dey use their hand cause their problem. You understand? Maybe they don first snatch person own. So the prayer for them go say, as you snatch my own, after you don build your own finish, somebody go come snatch am for your hand. I hope you no date person your husband. The topic of today is many, my dear. Is many. We'll join all of them together. And God will give her a better man. I pray if she's innocent. Yes, I pray. If we are innocent, God will give you better man. You understand? They no dey trust friend like that. Man wey never marry you. Before, under your nose, your girlfriend collect man for your hand. For this kind time wey we dey so, when small small children don wise. Una know say one small girl wey e papa give am money, give am rice. He say choose. He carry money. Everybody dey wise up nowadays now. You go wise up o, my dear sister. Ah, you just lose guard like that before they come collect boyfriend for your hand of 7 years. Oh my God. Take it easy. To date someone's husband, young woman, is a very big sin, of course now. Believe me. Yes, so. You know say some women, na so dem dey pray. One woman talk am, say pray for one girl. Type of depression. Okay. When I see this comment, I go read down. He said there are many types of depression. Depression is plantain depression. Plantain tree depression. Okay. So that woman now, her own depression na plantain tree. Oh, una don make me laugh. Plantain depression. Okay, na different type of depression dem dey see. Okay, that one na plantain depression. Okay, you are right. I agree. Money or rice, choose money. Yes, now shey una see that video wey go viral. That small pikin, he choose money. Papa give am rice with better chicken. He come put money for ground, paper. He choose money. Small momo wey never reach anywhere. He choose money. Na say na poor woman, na stone dem for use on her that very day. That woman no go even fit talk because dem see say he rich. Na make dem even dey ask her that question. And the family dey come defend am say na depression dey worry her. Na because say she rich. If na poor person, dem don finish am. Yes, so we are covered by the special blood of Jesus. The Bible say, "Touch not my anointed and do my prophet no harm." Eh? We are all covered. You wey dey watch me, me wey dey tell this story, we are all covered by the special blood of Jesus. At the name of Jesus, every knee will bow, every tongue will confess that Jesus Christ is Lord. Yes, so you understand? So na so, my people, we are all covered. Any evil plan. Now hear when the woman talk say that they even dey fly go abroad. So na depression come still put that one for a man say that they fly go abroad. He say that they fly go abroad sef. That's why now I see some people say they'll dey abroad, they'll struggle, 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 they'll work, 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 they'll do so many things. Whose side? They go dey work, e go be like say they no dey work. They go dey work, e go be like say na they be, no, they eat like ants. They'll work like Jackie, they eat like ants for Europe here. Many people dey suffer. Salary before month end, they no know wetin they use their salary to do. Hello? Oh, good evening. Good evening. Sorry. I dey live video. I dey live. How did she get to another state as old as she is? Ask me, oh, my lovely sister Aminata. Ask me, my sister. She, ask me, oh. Then when they talk say na depression, she land for another person backyard early in the morning. In the morning, una see the video now. Na early in the morning. Now they say na depression. Na depression come vanish and go put for person compound. They come dey leave bad comments. They talk. No. Wetin I just get to talk be say I no dey force anybody to believe, but with the comments wey I see, because since when I dey do video, I never see all those kind bad bad comments. I never see. Even the worst video wey I don do, where I even make mistake, I never see such comments. So for me to see such comment like that, which means which people still many for this obodo oyibo and Africa, they no less at all. The boy is not ready to marry. Yo, this my topic don many. So for you guys to believe and to be prayerful, that make me dey come dey do this video again, that they really many. They many for obodo oyibo here. They many for Africa. Just be prayerful. Dey pray to God that may God dey expose anybody wey go plan evil for you. May God dey expose them. They really many. With the comments wey I see for there, they are still very, very many. They're not less. So na prayers na everybody need, because you don't know his own. You don't know his own. That's just it. Because these people, they are still very, very many. Yes, so her husband is waiting for her. And don't worry, you get a better husband, my dear sister. But next time, don't be careless, eh? If you just say the guy na guy wey dey waka kpurukere, just. So rich people no fit be winch. Now that will be the question wey we dey ask. Yeah, I hope depression is plantain depression. They are just fooling themselves. Yes, now. My dear sister, just take heart, eh? Take heart, and God Almighty will give you a better man. I know it's hard. Somebody, man wey you don love, come your break your heart for 7 years. Friend, Kolobi husband for your hand. They are one, yes, so they are one. They are one. Hello. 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 Hello, Lady T. Yes, ma. Good evening, good ma. Evening. Good evening. Good evening. Yes, ma. Hello. We are hearing you, ma. Okay. I just want to ask you a question. Oh, sorry. A depression they are talking about, is it have wings to fly? Eh? Depression, okay. Depression they are talking about now. For somebody to land in another place, is he having wings? I don't know. Maybe e get the way they get wings, so we I don't know. Please help me ask them. I don't know. Maybe e get the way they get wings, wey dey fly go another person compound o, from another state to another state. Abeg o, I'm sick, I'm tired. I don't understand when they are calling depression, that somebody will have depression, will land from, he will leave his own state and land to the another state. God will help us. With nakedness o, early in the morning for somebody backyard. Before they go sleep, they no see anybody for there. Day go break, you go see somebody for your backyard. You no go shock? We need to ask the doctors now. Maybe depression has a wings. Na plantain depression. One commenter say na plantain depression be that. Thank you. Amen o. Amen. All of us, we are covered by the blood of Jesus. So we are really covered. They really make me laugh today. Make we dey prayerful. So my people, I think we'll call it a day. Thank you so much. Christmas is near. Mama, like a little bit, really. Lady T, thank you, my sister. You are really passing through a lot. Hell, I wish I can help you now. Eh? How old are you? I no dey do copy again. Eh? Don't worry, eh? Your own go come. Your own go come knock for your door. You hear? Oh, if somebody break somebody's heart, especially, you know, many people no dey understand when somebody kolobi man or woman for your hand, e dey pain. But when e be somebody wey dey close to you, if you no even know the girl, you no sabi the girl, say maybe you just come meet am with another girl, you don find love elsewhere, e dey pain o. But when e dey pain pass na when your friend, wey you call friend, come kolobi man for your hand, and maybe na go dey deceive you say this man no good o, wetin you dey use am do? If na me, I don throway am since. As you just say make you shakara small, you don kolobi man for your hand. You understand? Hello? Hello. Hello, ma. If you go do only hook up for only this girl, make you ask her how old she be, which type of man she's looking for. Okay. It's just paining me also. Abeg, if you can do for her, only for her. The person that is really ready have to come. The person that is not ready should not call you at all. You know? Okay. Abeg. Okay, ma, let me see. Thank you, thank you, ma. Okay. Our mommy don call. He say make we do hook up for this lady. At least, even if say una never date, just get somebody wey you dey talk to, to relieve the pain. Who really love you will never leave you. I don't know. So, my lady, please, how old are you? Put your age for there, make I dey see am. Or you call me, or you just drop your age. How old are you? Make I see whether I fit. I dey get some correct guys wey dey need woman. So, but na me no wan dey do the hook up. But they say our mommy don call, say make I do for you. So, how old are you? Drop your age. Make I see whether we fit do something. Please, please, your age, your age, you know. Make we see whether we fit do something. No mean say the man will just carry you now, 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 or marry you. At least talking will help you go relieve that pains in you, you know. When you don dey talk to somebody, you dey relieve more. So drop your age. My lady, drop your age o, because I will soon close now. Drop your age. Make I see wetin we fit do. Maybe man fit call for you. You understand? Drop your age. Make we know your age. You understand? Abi she don comot? Abi she don comot? Oh my God. Let me look for her. Frazzy Music. Drop your age. Yeah. Drop your age, drop your age. Make we see whether we fit look for someone for you, so that you dey talk with the person. If na only talking first, before you fit get yourself back again. I pray make your age never go far. If your age don go far, na be say ogoro don old be that o. What do? Ah, 7 years too much. Now you date boy for 7 years. God forbid bad thing. I say your man is, you say, please, please don't see any person wey talk say na depression. Just know say that person na not free at all. Yes, Please don't blame only your friend. Add your man to it. I don't believe in snatching. Your man is not a baby. He's an adult and he decides to leave you. Live, life goes on. You are 29 this year. Okay. 29. Try to inbox me, eh? I go ask you about yourself, your height, your, you know. So you are 29. You still dey young. Thank God you never old. Ogoro never old now. So try to inbox me. Sure you get my number, 0039353520. Oh, I don make mistake. Hello? Hello. Good evening. Good evening. Yeah, good evening. Good evening. Thank you for calling. I dey live. Okay. Wait, I was watching one of your, what's it called, video. Hello? So I just want to comment on voice call. I don't know if it's possible. Which video? Which one? Concerning the sickle cell. The sickle cell, okay. Matter. And if you want to drop a voice record, you on WhatsApp. Yes. On WhatsApp, drop it on WhatsApp. Understand. Yes, on WhatsApp. I don't know if it's possible. Yeah, it's possible. You can drop. I will reply you there. On this particular number, right? Yeah, with that number that end with 63. The one that end with 63. Okay, okay, all right. Okay, thank you. So, my lady, 29, which tribe you be? Dem dey ask for your language. You understand? So, which religion you be? You be Muslim or you be Christian? You need to let me know. If you no wan put am for public, you fit inbox me. If you know say you get interest on this lady, and where you dey? You dey Europe or you dey Nigeria? You still drop am. You let us know all those things. And I just pray that God go heal you and go give you a better person. Wey be say maybe after 5 years, you even dey thank God. Say, "Oh, thank God o." Some ladies, dem don see their ex wey be say disappoint them. Dem even come dey give glory to God. Say, "Oh, thank God o. You know, this one maybe one you dey die put. You know, this one maybe you dey die put. I no know say na so e reach o." You understand? You come be say the one you come dey with go come dey more better than the one you leave, wey be say you wan even finish your life, say if I no marry am, I die. You come even dey happy. You understand? So na God na him know the best. Every disappointment is a blessing, you know. That's the most important thing of it all. So my lady, if you wan drop more about you, my number is 00393512852063. So if you WhatsApp me there, may I know more about you. And if you get interest on this lady, you fit still drop a message for me. Let's see how we can help her. If no be say marry, talking alone go help her relieve her pains. Because 7 years too much to date a man. How can you date a man for 7 years? Ah, God forbid bad thing. I no fit date man for 7 years. So wetin dey bring that one now? At least 2 years if it's too much. 2 years. 2 years. You date man for 2 years, una marry. Me, I no dey look money before I marry, you know, you understand? If you say make you wait for money, make the man settle, make everything balance before you marry, ogoro go hold, because if everything don balance, another woman fit come im way. If una don fit dey okay small, una get wetin una fit take care of pikin, even if say una no rich, but una can fit take care of una self and una pikin wey una born, una start life. Because some people, God dey bless them in the evening, dem no dey bless them, God no dey bless them in the morning. You understand? So imagine person wey be say e blessing na in the evening e dey. So you go come wait till you come old in the evening before you start to dey make family. When you go don dey like 70 years, na that time pikin go dey 5 years, or 60 years, pikin go dey 5 years, when im mate don dey carry grand pikin. If you just fit take care of yourself small, you continue your life, you understand? I know say e good to take care of children, but some people dey really dey wait make dem don build that, get this, get that before dem marry. That one, it get as e be. Because one thing wey many of us dey forget be say money and pikin, dem no dey follow. Money, pikin, dem no dey follow. Either you pursue money or you pursue pikin, you dey manage. Then later, money go come come when pikin don dey grow. Maybe na through the pikin you come reach, or when dem don dey grow you come reach. Say make you just reach, e dey hard. No be say e no dey o. Inside 100, maybe e go be three or four. Wey be say dem dey get money, dem dey born pikin. Either dem go just get money, get money, get money, dem come dey find pikin. Dem no go see. Or dem go get pikin, dem go get pikin, sorry, dem go get money, get money, dem come dey find pikin, dem no go see. Or dem go get pikin, dem come dey find money, dem no go see. Or dem go born pikin, but later in the evening, money go come come. Na so e dey be. So na so e dey be. Money and pikin no dey waka together at all. So if you dey think say, I wan marry, my husband go rich, I go get children, that one na lie. E dey hard for this life when you see so. E dey hard. You choose one, you suffer am. Then later, when you no get, e go come for you. Maybe the pikin go come come in the evening, or the money go come come in the evening. So na so life be, my dear people. So my darling people, I think we'll call it a day o. People wey dey drop message now, dem no come defend say na depression of plantain dey worry that woman. Make we believe o. If we don drop this video now, dem come dey leave their comment, but believe wetin you wan believe. That's why you see say many pastors dey fit dey deceive our people. People wey still dey come social media still come dey condemn one pastor. The pastor no do well. The pastor do like this. The pastor, see, Exodus chapter 22 verse 18 say, "Suffer not the witch to go free." You understand? So people wey dey come condemn pastors nowadays, dem dey try, because nobody go don know say e no know the right place to worship God for this kind life wey we dey so. Even the pastor wey dem dey catch koro koro like this, dem still dey run follow dem. Me, I no dey come here come condemn any pastor, except say the pastor just still do something wey public. I just still shook my mouth put small. Say I come carry one pastor sit down dey do a video every day, every day. Pastor, no, no, me, you do this. If e member no wan use their brain, na dem sabi. You understand? Because everybody brain suppose to don open for wetin dey happen in the world now. Pastor go tell you say, pursue righteousness, but dem get private jet, dem get everything, but dem no pursue righteousness, dem pursue money. Can you imagine one woman wey dem send the video for me? E say anybody wey e pikin na footballer star, e say pikin dey go hellfire. Can you imagine that kind talk? Can you imagine that kind talk? Anybody wey pikin be footballer star, e dey go hellfire. Una listen o. Una notice say maybe na me dey lie. Can you imagine that kind talk? All those one no be destiny killer. Anybody wey pikin be footballer star, dey go hellfire. Eh? That one no be destiny killer. E even dey tell church member people, e church member people, dem dey shake head, dey shake head for there. Wey be say some footballers don do charity for that our country. Some footballers don dey help the poor people for that our country. Dem dey chop the money. Dem no believe say dem, in short, I don't know wetin I want to make I show una the video. Make I show una the video. Can you imagine? Wait o. And your dream is to become comedian. This one na comedian. I want you to renounce Jesus before you become comedian. This one na comedian, how you talk o. This one I no even too talk for this one. The other one. Where now? Anybody that die as a football star shall go to hell. You dey hear? Write it down. I'm not forcing you to believe me. Just hear and keep it. You dey hear? I'm not forcing you to believe. Na dey hear. If your child here becomes star in ball, your brother becomes star in ball, automatic certificate to hell. Dey hear. Ní tẹ bá ní kẹ, ohun tí mo fẹ́ sọ fún wa ni. And people even dey there, they still sit down for inside that church. They no get up, comot, leave am. They still sit down for inside. If you talk comedy, me, I never listen to that one. They still sit down for inside that church. This woman dey kill, be destiny killer. This woman, this pastor na destiny killer. You understand? Abeg, we'll come back. You understand? You see the way they take dey do Africa people, when they take dey put them for one chance, they make suffer, they dey, no make them dey struggle for something. How can you say that word? Say anybody wey pikin be footballer star. Can you imagine? To even become a footballer star, na meme. Na money, hard work, sacrifice. They say na ritualist, they take dey go there. That woman Amen. Na Baba God go, if na that woman, he dey na. Amen. Dem still sit down. If na me, I don get up for that church. Ise, ise, ise o, ise o. Amen. I don agree for this one. Na this, yes. Na, amen. Can you imagine? Holy Ghost fire go dey pursue that woman. Holy Ghost fire na go dey pursue that woman in Jesus' mighty name. Your own children go die for, oh, make dem no die for here. They go poor for their own life. Amen. I say when I say I be like Idodo wey so call, yeah, people even sit down, dey clap hand for am. Our people, me, I no dey preach again. If una like, una believe. Una like, una no believe. Na, na, no. I don tire. How can somebody sit down like that? Ise. Ise. Can you imagine? Only your pikin to be, if you be Nigeria woman, you even dey Nigeria, for your pikin to be a football star, you think say na meme? You know the money, you know the sacrifice, you know the time. E just still be like study. Na so e be. Hello? Lady T, good evening. Good evening. Good evening. So that word wey that woman talk. So that word, but that, yeah, make people no dey think say na church, they no dey worship. They no be Christian. They no be Christian at all. They just dey there to disrupt people life. They just dey there to, that's just it. Many of them, 99% of them. Eh? Me, I no dey go church. I still dey talk am. God dey bless me. See wetin woman wey dey born, woman wey dey born, see wetin dey talk for mouth. A football star. You know say, you think say easy to be a football star? You know wetin the parents pass through? You know wetin that pikin, e just be like study. You start from primary one to university, go read masters. Na so e just be. No be wetin you just jump enter once. Eh? My sister, thank you. All this pastor, e good make dem something, e get time dey come wey be say something, oh, a fire will burst for their head. Fire will burst upon of their head. Oh, it's not too much. They lay curse. Oh. If you no do offering, oh, they go lay curse. If you no do Na people wey dey do offering for them. They go lay curse. That curse will go back to them. Amen. Because as we be here, so today be Sunday, oh, I dey already work now, I dey work. They pack street for here. If you go church, you no give them money, na curse. They go dey use you dey preach for inside church. Na where you see dey go. If you no go na wahala, if you go na wahala. Make dem no even invite, dem no dey invite me, I no dey go. All these fake pastors, oh. Can you imagine? Na wow. You see, that woman na devil, agent of devil, na that woman be. Agent wey come destroy the world. See wetin dey talk come out for im mouth, say a football star. You think say na easy thing to be a football star? You think say na wetin dem just wake up one day, just dey there? Wetin dey start from right from small pikin, dey train, dey train. Only the training alone, e be like say you dey go school. Eh? Na so the parents dey burn money, transport, everything. Even though say, don't even dey Nigeria, say na their own even worse because they are suffer, eh? E too much because they have to be very strong before they get there. Especially the poor one wey be say they come fit dey on top. They suffer before they get there. They no just wake up one day, just appear for there. Now this woman come dey come out say, if your, hi, and people still dey inside that church dey clap for am. Your brother, your sister, can you imagine? People dey listen. They sit down there. And some people dey wey be say their children dey go, they spend money to make them train their children. E no easy o. If to become a football star, you think say e easy? Before Ronaldo, Messi, before they dey there, you think say na meme? I dey pray make my grandchildren to be that kind position sef. Okay. That woman come dey focus. Okay, okay. Oh my God. Can you imagine? Holy Ghost fire. You see, after, if you don talk all this one finish, you go come put plate of offering. People go dey pay offering for am. Make I leave you. Make All right, later. Another person. Thank you, lady. Thank you, thank you. Can you imagine? He says a football star. If If your pikin na a football star, your brother, your sister, a certificate for what? Can you imagine? Na wetin dem just, na gbomo gbomo, na ritualist dem take get there. Dem just, na yahoo yahoo, dem yahoo person to get there. Na work hard. The wayo no dey dey. If you no sabi, you no sabi. If you no sabi, dem no dey take you because dem no wan lose. Na work hard, you train for it, you suffer for it, your parents pay for it, dem gbugbugbe for it. Na all those things na dem do to get there. Then one woman just come out from one corner say be pastor, come begin dey talk all this thing. Me, I fit talk, I no fit sit down dey do one pastor matter. This one come, you talk this one. Who like? E take every, e just open now. Nobody go say no know the truth. I don dey church, pastor dey pour oil for altar, e dey curse person. People even dey say amen. I no say amen because I know say one day e fit come curse my enemy too. Because no matter wetin person go do you, you are not supposed to dey pour oil for ground, dey curse person for church. Why will you do that? I no say amen. Na that day I step my leg reach for that church. Because tomorrow, if he do the same thing to me, I fit offend am because this like person dey offend somebody. Wetin the person do you when you just dey pour oil for altar, dey curse person? You say you be pastor. You never offend person before. Yes, now if she even get one for her family, she go even happy. They are blessed. If you even get one football star for their family, they are already blessed. Now this woman come open that in mouth. Some people, some pastors, some people, the way they take dey preach. Hello. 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 Hello, can you hear me? Yes, we are hearing you. Yeah, this Pastor Paul. Are you hearing me? Yes, sir. Pastor Paul, okay, we are hearing you. I'm so surprised that people say that witch doesn't exist. Na pastor dey call so, okay, we dey hear you. Tell them that they should come closer. Even when they go to Exodus 22 verses 18, he said that suffer not the witch to go free. Are you hearing me? Yes, sir. So those people that are doubting, they are just like, you know, all those Pharisees. They shouldn't doubt. Witch exist in the olden days, even till now, up till now. Okay. They have been existing. Are you hearing me? Yes, sir. So, because a carnal-minded cannot understand the things of God. Those people that are doubting, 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 they should go to some horrible villages and some kind of city. They should go and see because of this. Even in those days, UK, the British, they celebrate witches. Even this country, Italy, they celebrate witch too for here. Yes. So, it exists, but in different form. In different form, yeah. They shouldn't doubt. In the days of our forefather, it has been existing. Right? Even from the Bible, olden days, Moses time, it has been existing. So they shouldn't doubt. Those people that are doubting, they should go and read Exodus 22 verses 18. Okay. So they will see it there, okay? Okay. Tell them not to doubt anymore. It's true. Thank you, sir. It exists. Thank you, sir. Thank you. Thank you for calling. Eh? Thank you. We appreciate you, sir. Thank you. Okay. Bye. Na pastor still call am. People wey send me that video, na people wey read book well well, wey dey America, dey UK. Na dem send me that this thing. Dem study. And dem send me say, "Lady T, talk about this video." Now I say, "Okay, I will talk about am. Make I enlighten our people more." You understand? You understand? You see all these wicked pastors, some pastors, not be all of them. You see this woman now. If I come that day, talk about comedian, now say this woman make dem put eye for her body. Now e say football star. Wetin football star do am? Dem take dey say na ritualist, dem take dey enter there. Dem take dey say na secret cult, dem take dey enter there, or na gbomo gbomo. Even if say na gbomo gbomo, if you no sabi play, you no dey enter. Dem no dey take you. You have to work for it. These people wey be say dem dey on top, dem work for it. Papa no dey, mama no dey. Dem work for it. When this woman go dey discourage people now, and all of them wey, all the members wey dey there, dey shake their head, dem don agree. The way pikin go be football superstar tomorrow, fit dey there now, wey be say sabi play now, dem don kill that one talent be that. The talent don go, the parents go say, "No, don't do it o, our mommy don talk am o, na so," because na so dem dey call them mommy and daddy. I no go use una brain calculate. I no dey judge any. I no fit sit down dey talk one pastor matter. They wan bring the truth. I will not do it. If people wey go believe, go believe. If they choose, na their choice. If they choose to follow that way, na their choice. You cannot force them. Don't waste your time. And you can't waste your time, come dey get enemy. Daddy Freeze, that be the man wey be try. But when the man see say the enemies e too much, na e begin dey withdraw. But inside the talk wey e take talk that time, I believe say e deliver a lot of people. People wey get sense, e deliver them. Go church with your sense. No be everything wey pastor talk you go dey agree. Weigh am and see if he's right or not. I no dey go church, but I dey pray. Yeah, I dey pray. And God dey answer me. God dey reveal to me. I no dey go. I tell God say, "God, I want to know if I'm on the right track," because I be the person wey first dey go before. When God tell me say, "My daughter, you are on the right track," now I say, "Thank you, Lord." I stay where I dey, and it's well. You understand? Because these churches of nowadays, yes, so na devil now. That woman na without be told now. You never see am for there say na devil. Na so now. Make dem carry that woman wey dey talk so. That woman wey dey talk so, make dem call am. Make dem call that woman tomorrow. Make dem tell am say dem wan take your pikin for Chelsea. Whether you no go fly carry pikin go there, dey deceive members. You no fly carry pikin go there, or dem wan take am for Manchester. You no fly carry pikin go there. They come dey talk say this and this. Wetin no reach their hand, or say wetin dem wan use am do before. Abeg, make I pick this call. Hello? Hello. Our topic of today na all join. We join many topics today, no be small. Wetin be I wan even wetin be I wan even I don't know the one you want for talk now because all of them join. Na this pastor wey na just provoke me, honestly. I don enjoy the calling since, but this pastor own is just something else anyway. Pastor wey go come out dey tell member say, na if your son is one nene star, sport. Football star. Football na sport. Football, nowhere, me, I never see where they write am for Bible from Genesis to Revelation say football na sin, or football na abomination, or sports na abomination. All these athletics, all the footballers wey full Nigeria, wey dey do charity. Why you no go meet them say make dem no dey do charity again? This so-called pastor. No, man. No, I no understand. You sure say the woman dey okay? E no dey okay o. Na all this kind one, na depression dey worry. Na be the depression. Na this one be the depression. Na truth. This kind one, e just too obvious say that woman is depressed. No, joke apart. Na she be the depression wey dem dey talk, yeah. No, na this one be the example of depression. No, let us be honest. Yeah. This woman is passing through a lot now. So definitely, if you carry microphone, you no know wetin you wan talk because you no get bipolar disorder. You no get preaching. So that you don finish work be that now. So all those people wey dey write comments say witch no dey exist, make dem come see the real depression now wey dey condemn the destiny, children destiny, footballers destiny. When e be say na career, football is a career job. Of course. Doctors, lawyer, all these things, they are career. Somebody wey come out with, wey be footballer, dey international team dey play ball, is a career. So this woman is just depressed. So all this rubbish wey e dey talk, people don see this one as say na depression. You come say na one witch wey go land for another person backyard, na im be depression. I no understand our people sha o. Because the one wey dem go see as depression, dem no go call am depression. Na the one wey dem no see as depression, this one na group of plenty depression. Rubbish comment, they call am depression. That woman, she's not okay. If they carry that woman go psychiatric hospital, doctor go confirm am 100% say that woman is sick. No, no, joke apart. That woman is sick. Na bipolar disorder. No, no, na bipolar disorder. That woman is sick. Yes. Because normal pastor go come and dey call say children or footballer is a sin, is a certificate to hellfire. Which kind rubbish be that? That is confirmed rubbish. That woman is depressed. Nothing to say about it. Make that woman go take care of herself. Anybody wey share this video reach where e dey. Make dem tell am say make she go treat herself. That woman is sick, confirm. I greet you. Good night. Thank you. Thank you. Thank you. Okay, my people, I think we'll call it a day, my lovely people. So the year don end o. So that's our prayer of Rubaba. Mona try, mona sit down this year. Many miracles e happen, and we'll still come talk all of them. And again, our, you know say new year now, wetin you do for this year? Wetin we write down say we wan do? How many you do? You understand me? I just dey pray to Almighty God. May I pick this call? Hello? Hello. Where are you? Hello. This code number 39, home country. Is Italy. Digital? Hello? Who is talking? No, 39 digital number. I no hear wetin dey talk. I no fit shout. E be like say na oyibo dem mix number. No, no. They ask me the code of my country. No be person wey wan contribute for us. So anyway, my lovely people, I think we'll call it a day. Thank you so much for watching. Please, mona help me share this video. Una no your put like for this video today because I no shout say fuel don finish. If you never put now, make you no forget to put it on later. And thank you so much. I think we no call am a day now. We don talk a lot. We talk so many things today. Yeah, we join all of them together. All join. Na so e dey be sometimes. So mo take am like that. So New Year resolution, please, if you know say you never check wetin you fit do this year, how many things you write, which one you achieve for inside. My own wey me write, I achieve one, I think two. I did the third one now. I just still dey believe say the way I dey wait, the results wey I dey wait, we still get 1 week to New Year, abi 2 weeks. I just pray may e just still come to pass. But the one God don do for me so far, I really appreciate God. I no expect am, so I still thank God for that. So wetin you don do, you need to thank God for wetin you do, wetin you achieve this year. Another year don dey come again to write another one down. Wetin you wan achieve 2022. All of una wey dey watch me here, I pray to Almighty God that God will keep all of us, you wey dey watch me, me wey dey talk, alive. So we fit celebrate 2022 together by the special grace of God. Amen. So thank you so much. Please help me share this video and put your like there. Thank you so much and God bless you. And I will see you on my next video. And bye bye.